Di eva ku dikeve bêlimêjiya ama bêlimêjiyê wê dewam in. Bismillahirrahmanirrahim. Belê huzur. Yani nexweş e da doğrusu diyelim ki eddê wê ewa ku ne miteheyîr e. Ku ne miteheyîre be ya wextê xwe zane ya xwîna xwe nas dike. Belê huzur. Yani xwîna bêlimêjiyê û eva ku nexweşînê ji hevdû ayrî dike yani zane. Belê belê. We iddetu mustehadatin bi eqraiha, ew jî bi çi ye? Bi eqrayê, bi tuhrê wê ye. Belê. Bi heyd û tuhrê wê ye. El merdûdetî, tê redkirinê hîye mustehade îleyha bi bal eqraa va, de tê redkirinê heyden we tuhren. Belê. Bi heydê û bi tuhrtiyê. Yanî mesela di mehê de heyd û tuhrkî heye. Jinik dizane kî ku em bêjin xwîna xwe ya bêlmêjiya ewkê a mehê reş e, qalind e, sor e, ava nexweşînê zer e, şol ye, tenik e. Weya dizane kî ku her gav Ji pêncê meyê hetanî pêncê meyê heta yazdê meyê, ji pêncê meyê heta dozdê meyê di bêlmêjiya de bû û jî pê ve jî di bêlmêjiyê wê derdiketin. Ê wexta ku ava bizanbe, adetê xwe bizanbe, ew adetê bêlmêjiyê em ê bêlmêjî hîsab bikin, ê nika jî xwe jê re tu hîsab bikin. Yanî vê meselê di ewkê de derbas bûye, di behsa heyda de derbas bûye. Belê rast. Weqed teqeddeme fil heydî, di heydê de derbas bû ku pîreka bikeve vê li mêjiya behsa wî de, ennel mu'tadete tureddu îlâ adetiha fil heydî we't-tuhrî, ew jinika ku adetê xwe zanime, yanî dizane ku çendê meyê bê li mêj e, çend ro bê li mêj dimîne û çend ro jî paqijiya wî ye û ana îca ketiye vê nexweşînê daîma bê li mêjî jê tê. Aviyanê ka wê çi bike bi adetê xwe bike. Yanî adetê wê ev bê jî ji pêncê mehê heta yazdê mehê ya dozdê mehê bêlmêjî bûye ê nika tohir bûye ew wisa hesab. Tamam yanî a îja idê idê wê jî ku bi bi Quratê hesabê ew ê ew jî li gorî adetê xwe bihesibîne. Tebî ew li gorî adetê xwe hesab bike. Ema ku adet zanibe. Belê belê. Wel mumeyyizetu, îca ew ku mumeyyize ye, yanî xwîna heyzê a bêlmêjiyê û a nexweşînê ji hev diqetîne. A bêlmêjiyê qalind e, genî ye, ji te re bêjim sor e, qalind e. Ava nexweşînê zer e, reş, şol ye, ji te re bêjim teng e. El-faslî beynehuma, ew temîza ku fasil e di nabeyna çi de? Di nabeyna heyz û uturê. Ev ya ewk ew ku adetê xwe zane we ya xwe de mumeyîze ye. Wel mubtedîetu, a ku hê nû dest pê dike ama ewk e yanî mistehade ye yanî ne adetê xwe zane ne Çita bêjim temîza di xwînê de jî temîz tune. Yanî xwînayê wek hev e daîma. Tamam. Mubtediye ji we tê gotinê, turaddu fil heydî îlâ eqellihî. Yanî em ê ji mehê de roj û şevekî jê re heyd hîsab bikin, ê nika tuhur. Mene. We fî qewlîn îlâ galibî. Ya em ê di mehê de pênc roj şeş roj jê re heyd hîsab bikin, şeş roj heft roj. Wisa bû ne wisa? Şeş roj heft roj heyd hîsab bikin ê nika tuhre me hîsab bikin. We fî tuhrî îla baqî şehrî yanî ji mehê ê mayî em bên me pênc roj şeş roj hîsab kir em bêjin 24 rojê me tuhr hîsab bikin. Heft roj hîsab bikin 23 rojê me tuhr hîsab bikin. We fî tuhrî bê redkirinê îla baqî şehrî ey selâsîne yewmen min hînî re'etî demme ji hîna xwînê dibîne fetenqedî iddetuha iddê vê jinikê diqede bi selasetî eşhurîn bi sê mehê ededîyeten bi sê mehê sayîlî gunler yanî otuz otuz otuz. Yani çima vê edediyetin? He? Dibe ku sê meh mesela inik meh Şimdi rol serê hev. Dibê edediye bi hesabê mehê be evê hîrê be mehe yekê me. Ha tamam hoş. Loma dibê ededî. Tamam. Yani esasen hikmet ki dineye Hazreti Ali dipirse yek dibê ya Ali hesab kî ji mir bibe dudiya, sisiya, çara, pênca, şeşa, hefta, heşta, neha, daha bê bilmîşkirinê kes li nekevek. He. Hazreti Ali dibê ku ez te re bidim tê Müslüman bibî. Wala dibê vî hesabî kendi zane ku tu zanbî demek ki ev ya ji hunerekî İslamiyetê ye ez ê Müslüman bim. Dibê çend hefte çend roj e dibê heft roj e dibê heft dibê ê dibê me çend roj e dibê sî roj e çar pî sî dibê te çarpmîş kir dibê e dibê li gorî hesabê hîrê sal çend roj e dibê wala sal normal çimkî nîvê meha genelê wan yanî sîne bîst û neh em wî awayî hesab bikin 360 roj. Ê dibê yedî çar pî otuz çar pî 360 o bilmiş geldi diya siya çara pênca heşta neha daha kesir ketêkî heqê. Merik bilmiş ke kesir nake de wela Elî zîmanî Müslüman. Anladın şimdi? Mere zoran. Kerem ke ew ka fasla medrêje îro em bigihînin serê meselê baş e zoran. Ya Allah. Ve mütehayyiretun. Men. Jinika xwe ne adetê xwe zane û ne xwîna xwe ji hev nas dike. Xuda heyrî maye ve ya xud da alim di heqê wê de heyrî mane. Tamam. Ew ya bi selaseti eşhurîn bi sê maye eddî fil hal. Men. Şu anda em ê sê me hesab bikin. Tamam. Ve qîle ba'de yesî naqîlek gotiye piştî ku bihêvî bû ji bêlmêjiya ew hê jî şûna sê me hesab be. Li tewaqqu'iha ji bo tewaqqu'a jinikê qeblehu di berî yesê de tewaqqu'ê lil heyd el mustaqîm. Ji bo heyda rast re ye ê ew jî heta ku yes nekeve heyda rast jî belî na. Men. Ve uride evê qewla qîle ba'del yesî hatiye muaradekirinê bi tedarruriya zinik zirarê dibîne bi tul intizar yê beklemiş ki heta emrê bibe şêst heftê hêj bêlmêjiya bibe Hêj ew ji ve ora hesab teattulê kirina. wisa mihetel bimîne bêmêr bimîne kî nefeqeyê bide kî lê xwe tî bike wisa na. Men. Ve erestanî Men. Peki ku bekleme be û iddet çê ewa idde hesab dikî yani wê gavê berdan çê bibe ew ê ric'et da wê jî hebe tu nebe telaqê rec'î be. Wê telaqê rec'î heta wê gavê dewam bike. Men. Ve ale thanî la yuzadu fi subuti ric'eti ve haqqi sukna ala selaseti eşhurîn. Ew ale selaseti eşhurîn. Men. Ezlam sela selaseti heye. Tune. He? Nana tune tune. Ala selaset eşhur. A tamam at rast ala selaseti eşhur. Men. Yani li ser qewlê sanî be jî subuta ric'etê û heqê suknayê ji sê meha zêdetir naye. Yani sê mehê qediya merik bêje em te berda ji mala xwe derkeve. Sê meha bişû da Yani îca mesela ku tu iddê wê dirêj dikî çi ye? Men. Bi xilafî hurmetî nikahî ghayrî zewcî laha. Men. Bi xilaf hurmeta nikaha gayrî mêrik ji jinikê re. Ev ya bi sê meha nayê qebûl kir. Nasıl? Yani mesela mêrikê wê hûn dabiye. Tamam. Ne? Yani ön daviye em ê bên sê meha ma bi hera mêrikî bike çi wisa tune. Şeş meha ma hera mêrikî bike wisa tune. Ey ça bê beklemişkînî ew ê emrê galib bê beklemiş kir. Ve ya hakikaten xeber ki hat wa miriye Tamam. Dünyayê neqelfiye ew hê iddê xwe bikişîne û mêrê xwe. Mele ma iddê muhayyire ew kan behsa ev ku mêrê wê hûn dabiye nakin ha. He? Iddê muhayyire. Dîreka muhayyire em iddê wê ew dikin yani. Tu dibê çi? Na na min got em idê pîreka muheyyîre. Ku di heydê xwe de muheyyîre maye. Em behsa wê bene. Ev ya min ev ya tişkî din çû meselekî din e. Got kî la yuzadî fî subûtî ruc'etî û heqî sukna ala silas teşrîn. Di vî de ev ya nayê zêdekirin. Di ric'et û di seknê de sê meha qediya şi navêk here. Tamam. Yanî nayê beklemiştî ku muheyyîre ye efendim we ya ku em ê bisekinin bila hetanî ku ew kê bêlmêjiyê wê dûz bibe dikeve bêlmêjiya û derdikeve sê mehê wê sê cara bêlmêjiyê wê diqedin hêya re mêrê xwe bike em biya way beklemîşî vê gorî qewlê sanî em beklemîş nakin. Ama ev mesela ku mêrik winda bibe û jinik bimîne. Bi xilafî hurmetî nîkahî xeyrî zewcî hurmeta liha xeyrî zewcî liha ji hurmeta nîkaha û mêrê wê re ev ya sê meha çar meha nîne ev ya kîfayeta umrê umrê xalib e. Yanî mesela efendim ma mêrê nexwene sê meh çar meh pênc meh salekî bi dahara mêr kî bike tişkî wisa nikarî. Çima? Îhtîyaten fîma yeteellequ bîha, em îhtîyat dikin di wî tiştê ku xwe digire bi hurmeta nîkahê. Belê, yanî ew ew sêm ew ez wilan yanî behsa behsa eva hon dabûyî nîne li vir de a. Ez ez wî dixwazim bêjim a. Yanî behsa eva ku mêrê wê hon dabûye nîne a. Pekî ew ya kadkarî manekî bêje. Ez wilan yanî divê pîreka ku muheyîre be, pîreka ku muheyîre be yanî li ser qewlê di diya jî em zêdetirê sê sê meha heqê suknayê û ricetê nadine kê. Ama nayê mena ku hemen pê re helal dibe li yekî dinê kare here yanî ku heqê suknayê û heqê ricetê jê were standin hemen kare here yekî dinê nîkah bike piştî sê meha ne wisa ya. Belkî çawa ye? Hinkî dijî îhtîyaten, hinkî dijî wextê wê dirêj dikin. Ne ku ew ê here umrê xalib û nizam here ew kê wisa ne. Yanî ew ê çi dirêjkî tê? Nebê? Tê çi dirêjkî? Ew ê yanî midê hurmeta ku here bi yekî din re ew ku va bi yekî din re bizewice. Tê çiqa bikî û tî çiqas î? Ê ne ku ew ê here bi sala nîna. Lê bi meha ye, bi roja ye. Ya binê we bi meha ye we dibêje ew. Wel-î'tîbaru bil-eşhuril hîlaliyetî ew. Ne bi sala ya. Welê ev ev ya ser viya nabê, ser nîkahî xeyrî zewcî la îhtîyaten fîma yeteellequ biha ev mesela wel-î'tîbaru bil-eşhuril hîlaliyetî ev ya ev di ser em di meha ji meha xeber didin ev sê mehtî mehê hîlalê ne neh mehê rojê. Ew ser wî dibêje ama ew ku dibê Bi xîlafî hurmetî nîkahî xeyrî zewcî leha ew ya nîkah li ser mesela pîreka ku zilamê winda bîye yanî ku ya xwe de hawakî hatiye serê wî ew ya nîkah bi sêma û bi filan bêvanê hurm ewka wî nayê ew kirinê nayê tebîr dayînê ew ê bisekine hetanî ku ya kîfa umrê xalib ku însan namînin evê ku li heyat yaşê wî de kes nemaye hê here mêr bike we ya xwe de xebera mirinê jê re bihê kar bi here mêr. Cewab xwe wisa dibêje diya. Ez em dewam ke belê. He? Belê kelem ke ez em dewam ke. Dewam ke wextê ve pirtina. Fe'alel ewwelî. Li ser qewlê ewil. Qewlê ewil ku çi bû? Ku qewlê ewil ev we muteheyyiretin bi selaseti eşhurîn fîl hal we qîle ba'del yes. Fîl hal be. Ve alel ewwelî. În intabaqa talaqu ala ewwelî hîlakî hîlalî fezak. Eger mutabiqetê bike berdayîn li ser ewwelê mehê fezak ew ya baş e ji xwe serê mehê jinik hatiye berdanê sê mehê xwe biqedîne li gorî hîsabê hîlalê wê here mêrê xwe. Îca we în weqe'a fî esnaî şehrîl hîlalîyî, eger telaq waqe bibe di orta meha hîvê de, em ê lê bine. Fe în beqîye mînhû, eger mabe di mehê de berdaye, ema hê me weqe'a fî esnaî şehrî hîlalî, fe în beqîye mînhû mabe ji mehê ekteru min xemseteaşere yewm. Ji 15 û 15 şeva zêdetir maye. Hîva hîlalê. Belê. Çima 15 û 15 şeva zêdetir be? Çimkî en fazle bêlmê jî 15 û 15 şeva. Jî pêva tune. Doğru mu? Belê rast. A îca em 15 û 15 şeva welew kî em viya jêra bêlmê jî hîsab bikin em eger ji 15 û 15 şeva zêdetir rokî weya du rojî ma mabe dengê min te demek ki evê jinkî hem heydê dî hem tohrê dî. Ê rast. He? Belê. Ê wexta ku heydê û tohrê dî ê wê gave mesira vê mehê mehekê hîsab. Ha. Tamam. Husîbe ew ê bê hîsabkirin ji Qur'an ew ê jê ra Qur'ekî hîsab bibe. Ma du Qur'ê. Çima? Li îştîmalîhî ala tuhrîn la muhalete. Çimkî şübhesiz en fazle bêlmê jî 15 û 15 şev. Ê rast. Ê ev ya payê piştî telaqê di vê mehê de 15 û 15 şevê zêde qediyaye, demek ku zêde qediyabe evî zêdebûnê tuhra wê jî kete berê, tuhrê jî derbas kiriye, heydê jî derbas kiriye, o halde evê jinika Qur'ekî wê qediya. Yani Qur'e dîtiye, dixwazî Qur'ê bi mana heyd hesab bike, dixwazî bi mana tuhr hesab bike, illa dîtiye. Belê. Ve te'teddu ba'dehu ew ê piştî vê zêdetirê 15 bi şehreynî hîlalîyeynî bi du mehê hîlaliyê bijî. Belê. Ew xemsete eşere yewmen fema dûneha. Eger ku mêrik jinik berda, di vê berdana wî de ji gorî meha hîlalî 15 ro kêmtir. 15 ya 15 kêmtir. Ku mabe fefî wechhîn yuhsebu Qur'an Qur'an eyda di wecekî de ev jî qurikî hîsab dibe, çawa ê ku zêdetirî 15 be hîsab dibe, çima li'ennel galibe ennehu tuhrun ev 15 tuhr e û ennel heyde fî ewwelil hîlalî berî serê mehê berî berdanê bî em bêjin heyd em ê wer xîlekî wisa gotiye ama ne wisa ye wel aseh la yuhsebu qur'un qur'un nayê hîsab la yuhsebu qur'un. 15 û ji 15 kêmtir be nayê hesabê belê. Çima li ihtimali en yekûne heyden tamamê heyd be. Belê. Çimkî Şafiî rahimahullah de yani bêlmêjiyê pîreke heta 15 jî heye. Belê. Belê. Ve ala hada ser vê gotine qale ekseruhum pirê ulema gotine la i'tibare bil baqî piştî ku kêmtirê 15 ra û 15 şeva î'tibar pê tune ve te'teddu ba'dehu bi baqî bi selaseti eşhurîn hîlaliyetîn sê mehê hîlalî yani ew ya jî kîşî jinikê demek der. Belê. لأن الأشهر ليست متأصلة أصلي نين في حقيات حقي جنكي دا حتى تبني على المنكثري حتى كو بنا بكي لسر ايفي نيف تشيجي. Yani sê mehîtiyê tu li ser wanê wî nêv mehîtiyê jî tamam bikî nîne. Aslında sê quru e, sê ya tuhr e, ya sê heyd e. Sê mehîtî nayê hesabê. Ha loma ew yê minkesir nayê hesabê. Belê. Divê ki Ve eşare ba'duhum. Ve eşare ba'duhum işaret ki ya ba'daki ulema me ki li'enne eşe leyset mutasileten. Tamam. Me di heqê pîrekê de aslî nîne quru eslî. Ê rast. Bu ku quru eslî ne dengêm tê te ihtibar bi manı ne bi Qur'ayê. Tamam. Yoksa ihtibar bi Qur'a be em ê evê min kesir hîsab nekin. Tamam. إجا وقال بعضهم إلى تأصلها قلت في حقها بحقها باكم متحيرية بحق وإذا تشي أصلنا ما هي أصلي Eşhur hilaliye gotiye mutaasilin belê. كمن لم تحض أو يئست يا بيرك أو قناك بالميجيا Tamam. يا خدش بالميجيا أميسز بيه Tamam. يا بحق وإذا تشم أصلية نعم. ما أصلية Belê. O halde demek a mütehayyire jî di heqê wê de meh asliye. Hem ê meha min kesir tere hesab bûye. Belê. Ve ala hatına ku di heqê wê de çim asliye me tem giştu şehreyni hilaliyeyni. Ew ê du mehê gorî hîlalê bisekin, we tekmilul munkesîre selasîne û em bên 15 mehê hatiye berdanê pazdekî din jî bisekine, yaxud de ew temkisû tis'îne yewmen. Em ê mehê 29 hîsab nekin, em ê mehê wê 30, 30, 30, 30 hîsab bikin, 90 roja ê bisekine. A qediya jî. A ê 90 roj bisekine min yewmut telaqî ji roja berdanê alel xilafil atî qerîben fil aysetî. Min yewmit telaqî ya minet telaqî ya amin. Ew temkisû tis'îne yewmen minet telaqî. Ew temkisû tis'îne yewmen ev 90 rojîtiya wî jî minet telaq. Tamam. Alel xilafil atî qerîben fil aysetî ser wê xilafa ku ê ana ji nêzîk were di heqê wê pîreka ku umîda wê ya bêmêjiyê tune ye. Yanî ya hinga gotiye em ê mehe meh bihesibînin ya jî hinga gotiye em ê sê meha li ser bi hev bihesibînin ha ew ê ana were. Ka ew xilaf ê were çi dibêje bine. Temkusu şehreynin hilaliyên we tekmilu el munkesire selasînen ew a binê dike diq ew ka ha ew temkusu tis'îne yewmen min et-telaqi alel xilaf el atî qerîben fil a yanî diq biqewle belê. Kerem kir. Oldu ya bu. Belê zaman. Ve ümmü veled ew pîreka ku ümmü veled e yanî diya sabî sabî jê çêbiye. Mêrikî ev eba ümmü veled be hetanî nayê firotanê carî ji weledê wê ji seyîdê wê ye ew ê bisekine hetanî ku seyîdê ên bir azad dibe. Wa mukatebetîn a ku eqda kîtabetê pê re hatiye kirinê ev qad pere binî te azad bikin. Wa mudebberetîn a ku tedbîrê hatiye pê re kirinê gotiye ku ez mirim te azad. We men fîha riqin a ku tê de pîreka ku tê de koletî heye carîtî tê de ye. Bi en utiqa ba'duha hinkî jê azad biye hinkî jê nebî. A ümmü weled, mukateb, mudabbere, fîha riqun hinkî aza hinkî neaza bi quraynî kel qennetî. Wekî kokden carî çawa du qur'in du cara têkeve bêlmêjiyê paqij bibe kare here mêrkê xwe bike. Ev yana jî du cara bikevin bêlmêjiyê ji xwe re herin karin mêrkê xwe bike. Subhanallah. Ev ê vana ne sê qur'in. He? Ê vana ne sê qur'in, du qur'in e. Du qur'in. Telaqê wan jî kêm e, telaqê wan jî. Ve in uttiqet fi iddetin rec'iyyetin tam di vê iddê rec'î de mêrkê wê berdaye, bi telaqî wê berdaye bê pere hêna iddê wê neqediyaye, sê mehê wê neqediyaye, sê car nekete bêlmêjiya teq wê aza kir. Seyîdê wê aza kir. A wê gavê kemmelet iddete hurretin fil azher. Ew ê îra eviya zirar dike, ew ê sê mehê xwe biqedîne hêya re mêrkê xwe bike. Belê. Ez vanim çima Peki, belê çima he? iddê vana du qur'in? Anlamadım. Çima iddê vana du qur'in ne sê qur'in? Ana ji bûna paqijbûna rehmê nîne? Erê. Çima du qur'in? Ê çima du qur'in ew ana bêje hedîse ye loma ku wisa dibêje. Ê Êca tamam. tiştî bavê me nine kî. Tamam o Ji zaman. qafê xwe de mêrik nabêje kî. Tamam o zaman. Ê bi hedîsê bêje pêxember ewa gotiye loma ne. Belê. Îca ew bî beynûnetîn eger heta azakirinê ama bi telaqê bayîne ye hatiye berdanê fe emetun fil azher ew ê du qur'ê xwe biqedîne here mêrkê xwe. Yanî mêrik wê bi rec'iye bernedaye wê bi bayîne berdaye. Ha? Wê bi bayînetî berdaye ne wisa? Ya bi telaqê bayîne berdaye yanî bi pera berdaye. Ê? We ya wan telaqa wesf kiriye gotiye bi em fahîşe telaqa tu berdayî tu. Tamam. Ya bi sê telaqa berdaye. Tamam. Ji xwe carî be du telaqa berdaye. Tamam. Sê tune ne. Telaq dibe bayîne wê gavê bê azakirinê di wê alê de beklemişî middê sê Qur'anak. Yanî. Feke ويتحصل من جميع المسألتين تمام هردو مسألة وأم ولد ومكاتب ومن فيها رق بقرأين وإن عتقت في عدة رجعية كملت أو بينة فأمة في الأزهر ثلاثة أقوال. من دوانا دا سي قولان. من أحدها يجوان قولا تكمل عدة حرة مطلق. أو سي قرآن سي قرآن بشنو؟ وكي آحر أو سي قرأ غب قدينة. تمام. كما لوجود العتق في العدة. من كم قد عدة عتق شيء. من وثاني عدة أمة. من عدة جارية مطلقة كم كوكاي جارية. من وطرو العتق لا يغير ما وجبه. من تروى پیدابونا عتقه لسر جنکی تغییرات تشتی کل سر واجب بو که دو قربون بیا دکشنا که ناکسی. يعني والثالث الأظهر. من آس قول السياء أن أبي الظهر أبي. تكمل الرجعية عدة حرة. أو أذاك بطلاق رجعي جارية بطلاق رجعي هاتيا برداني أو سيدي و كرية هي عدوي تمام نبيه أو الشيء ما يخب قدينة سجرته كذا بالمجي يخب قدينة. من شما لأنها أذجنكي كزوجتي وكي زوجتي فكأنها عتقت قبل الطلاق. وكي كنت بري طلاق إذا هاتبا ذاكرني كنت بري طلاق إذا هاتبا ذاكرني بحر وبو بحر عدة حري سي قرآن سجلاتي كذا بالمجي وباقجي. أو يجي سي قرآن بكشين بلى. والباينو أبيا رجعية بجاء باينة أو طلاق باينة برداية يعدي وقدية. نعم. عدة أمتين أو يعدي جارية. شما لأنها كالأجنبية. وكي زلام أخرى غريبة. تشتي فكأنها وكي أذيا عتقت بعد انقضاء العدة. تشتي انقضاء عدة وكي كاتبة أو كره. أو شيء أو دع دابشينا. تمام. أو دمه يخو تمام بك وهرا ميركي خو بك. أصلاً بحث نكر أوكي ها. ها؟ أما جارية كو پیغمبر گفت دع دوين نكو حديث تنبو. تابو؟ يعني أبا جارية دع دا قرب بكشينا أبا حر سي عدا. أري أري. إيه جو كا حديث تنبو. ها؟ حديث هنا كنت أقول حديث بيجي. حديث بيجي درباس نبو جو عدي عديوان جو بنيذي عدي حرة نيذيتيا ما هي نابة أبا طوري وحيدي نابة دو. بيجي درباسو في حديث. ها؟ بله زلام كلام كد ريجة در سما. وحرة لم تحض أصلا أو يئست. حرتك إليك حرة قد نكت بالمجيا ويا ياشلي بيا بير بي أعطنا كذبي. تمام. يئست من الحيض أو يا بثلاثة أشهر. إذا نقول ما هو. بردا أو سما يخب سكينة وبين دارك القونة تخص وش شميكين. أزلام يعني بيرك بكذا حيدان بس قرآن. عندي إذا بيرك بكون نكذا حيدا أو ياجي بحيدا بوبا. ياخد حيدا بهيري بيا ياشي بيا نكذا حيدا. تمام أيجا أو بسيما هاي بل. سيما هاي قال الله تعالى قد واللائي أوان جنكني كو يئسن من المحيض. جبل مجي مهي اميسز بونه. ياشين يعني. وياخد بتشوكن من نسائكم. مهيري بونه بل. إن ارتبتم ونشبه بقرن فعدتهن الديوان ثلاثة أشهر سمه. واللائي لم يحضن أوان كناك بنا حيضا. Ey fe iddetuhunne kezalike eddê wan e. Şima divê in irtebtum in irtebtum seyda. Şima divê in irtebtum. Ew ê qeydê şima deverê. Êzam ayet kê derê ye ku em lê binêrin. Tamam em paşê binêrin ez wan dewam ke dewam. Em paşê binêrin tamam ez karim binêrim. Belê. Wellâî yeîsne minel mehîdî min nîsâîkum în irtebtum dixwazî binêrim în irtebtum fe na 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 ez wan dereng e dereng dereng e wextê me bêje dereng e. Ya Allah. Wellâî lem yehidne ê ku nakevne heyda ey fe îddetuhunne kezalike sê meh. Belê tamam. Wel muradu bil eşhurî el hîlalîyetu. Tamam. Evê mehîvê ne ne evê rojê ne. Evê hîvê be ez ula kêmasî dikeve ya na? Ê hîvê be 29 in 30 ne. Evê rojê min 30 ne 31 in. Ê tamam. Wel emru zahirun in intabaqa talaqu ala evveli şehrî. Emir di vir da sê mehîtî zahir e eger ku Di ewelê mehê de. mutabaqatê bike talaq li ser ewelê mehê. Mesela wekî çi? Ke en allaqehu te'lîq kir hî bi ewelê şehrê ew bi însilâxî ma qeblehu ya bi qedandina ma qeblê mehê. Bêje vê mehê biqede ku biqede. Evê meha biqede ku tu berdayî. Tamam. Men. Peki fe in tulliqet fi esnai şehri di ara mehekî di orta mehê de hate berdanê. Bele. Fe ba'dehu di piştî vê hîlalê de fe ba'dehu di piştî vê esnaa şehrê de hîlalanî di meha wê tamam bike bi hîsabê hîvê we tekmilul munkesire selasîne. Tamam xweş. Û ewa bine hîlalanî ew di hîlal ola bilirkî 29 bîş. Tamam tê fehmê ez olam tê fehmê rehet e. Ama a munkesire ew ê 30 tamam. Tamam. Ve tekmilul munkesire selasîne yevmen minel rabi'i jima çara. Men. Ve qîle bi inkisari şehrin yenkesiru ma ba'dehu. Men. Bi inkisara şehri di orta mehê de hate berdan kes şer bû munkesir. Yani îja ewel be ez olam. Yani mesela 15 ro wê kêm e meha di pey de wê 15 ro serê tamam bike wê mehê biqedîne û wê di mehê din îja bijmêre. Ê firq aynı. Çima? لأن المنكسر يتم بما يليه بما بعده. فينكسر أيضا أو جلب منكسر. Tamam. Eve gave fete'teddu bi tis'ine yevme. Tamam. Min talaqi. Min talaqi. مع ew yek xulasa tev şa aynı yol aynı yol şey. Darayı da duro fark heye ya roki ya duro fark heye. Çima jinik roki xwe bê mêrk bisekine? Bele zaman. Tamam. Fe in hadat fiha. Eger tam divê ara ku ümidsizîye ji ew ê de bi meha eddê xwe dikirîne û teq û kete bêlmêjiya. Tamam. Wecebetil eqra'u wacebe tur hay. Ew ê rast. Çima li'enna aqra el asle fil iddeti iddada aslin وقد قدرت عليها قبل الفراغ من بدلها. وقدرتها جنكي تشيبو لسر إقراء دبدي كفالا ببش بدلي أقراء كتشية كسمه سمه بل إيوي قاوي فتنتقل إليها. إذا جنكي أوتوماتيك من جمعها وهرب بال بالميشيا كالمتيمم إذا وجد الماء في خلال التيمم. تام دوي آراكم ملك خلية دسمي دقت تقو یکی شرکه کی آویل بری دانی بو اصلش خود پیدس میشه. اوی گاوی میگ دست تیمم برده اوی چم که اوی آوی دست میشه. اف جنک اوی دست معا برده اوی شکر بسکنه حتی دی کسی جارت که بیل میشه قدینه. و امتun cariki lam tahid ev yeiset. Ya çünkü nakeve bilmiş ya ve yahud nakhoşa nakeve bilmiş ya ve yahud da inni pir biyeş bilmeyciti ümitsiz bi. Ev ya bi şehrin ve nisfin bimevni ve ki haddeyet kadar. Ev mevni ve? Ha? Ha, ev emet mevni ve. Tamam. Ha. Bi nisfin. Ala nisfi min el-hurreti ser nîvê iddê hurrê. Ve fî qewlî şehranî çima liennehuma du me bedelun anil quraînî çimkî berê du qur bûya wisa em ê bikin du may. Bedelê ji pêş du qura fî zatil aqraî. Ew ku xwedî dikete bêlmêjiya carî bûna du cara biketa bêlmêjiya. Ê mada wisa be ev yê jî bila du me. Ve fî qewlîn selasetun. Di qewlekî de gote na sê qur e. Sê me yanî. Çima sê me? Li'enne el-ma'a la yezheru eseruhu fi'r-rehmi illa ba'daha. A belê vê xweş a. Av zahir nabe di rehmê de, esera wê di rehmê de illa piştî sê mehan. Yanî mesela ev Fe ferqa nabeyna yanî cariyetiyê û hurrîtiyê di rehmê de ferq çênabe a. Na ferq çênabe. Lê belê zilam. Di rehmê de ferq çênabe. Belê zilam kerem. Çima fe innel welede yetexellequ fî samê zatî 40 ro av e, 40 ro şûnda jî dibe xûn, 40 ro jî xûn e, piştî xûnê dibe goşt ê di wê goştîtî de artıq xulqiyeta însan dikevê. Belê zilam. Sime yetebeyyenul hemlu, heml zahir dibe ba'de zalike piştî heşt ro. Belê. Ve ma yeteallaqu bi't-teb'i la yextelîfu bir-riqi wel-hurriyet. A belê, Tiştê ku belê. tebîetê pîreka be ew ya neka bi hurriyet û bi koletiyê. A tebîet ev ya. Ev ya xulqiyeta, xulqiyeta rehîmê koletê û wekî tê de giş nabe. Ha, şixa viya xweş bû. Viya xweş. Yanî eqla uygun a. Tabî ya. Ve men inqata'a demuha li'illetin tu'refu. Evet, cariye ye, pîrek e, çi ye, dikeve bêlmêjiyê ama illetekî jê bû jê re bêlmêjiyê wê kesilmiş bû. Tamam. Tu'refu ew illetê wî tê zanînê. Mesela wekî çi ke rida'î. Tamam. Pîreka ku sebiya şîr bide ew bêlmêjî. Xwîna wê tê birînê belê. He? Min got xwîna wî tê birînê belê. Xwîna wê tê birîn çimkî ew xwîna wê dibe şîr ji xîda asebiyê wê ye. Yanî hem xwîn here hem şîr here wê ew bimire ji xwe. Belê. We maradîn nexweşînkî lê ket ew ye tesbîru ê bisekine heta teîhîde heta dîsa têkeve bêlmêjiya fete'teddu bil aqraî ew teyesu febileşk. Heta ku dikeve bêlmêjiya ew ê vêga wê bi bêlmêjiya edê xwe biqedîne, sê dihe bêlmêjî û paqijî, yaxud jî umîdsiz dibe ji meha pîr dibe, wê gavê ê sê mehê xwe biqedîne û bê mêrkê xwe re bêje ava ez çûm. We în talet muddetul întizarî, welew çiqa middê beklemê dirêj bibe jî lê ew ê bisekine îqra. Dibê kî wemen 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 înqeta'e li'illetin ew la li'illetin be. Sebebekî di ortê de ji bo Tune. Bêlmêjî wê û kesmişbûnê sebebekî tune be. Tu'raf û sebebekî ku bê zanîn tune be. Fekeza fîl cedîd ew jî wisa tesbîr û Heta tehîde, ew ê sebir bike heta têkeve bilmêjiya, fete'teddu bilaqraî, ew ê bi dur û heydê wê eddê xwe biqedîne, ew teyesû ya jî pîr dibe, fete'teddu bileşhurî, bi meha eddê xwe. Yanê ez wina di rê hene ha, ji bona hesabkirina idda re di rê hene, başka seçenek tune. Ya ew ê Pîreka heyda be ew ê bi sê heyda bike ya pîreka ayîse be ew ê bi sê meha bike. Ah. Belê. Na na eva ku diket bêlmêjî ya ama bêlmêjî wê arîzekî çêbû min sebî şîr da sebîya xwe sebîyê xwe û ya xwe de ama anî din wisa kesilmîş bû ê bisekine ka hala Tabii yani beklemîş dike ku keve bêlmêjîya tama ê bêlmêjîyê xwe biqedîne ku nekeve bêlmêjîya ê mehê xwe. Yan êndî ev pîrekî li nava hev keve. Yanê ev ya ji heyda derketiye ya hê di heyda da ye, em ê sebir bikin heta belî dibe. A, belê zora. Loma em iddê wê li gorî wî deynin. Belê zora. Kerem ke. Ve fil qedîmî, di qewlê qedîm de, teterabbesu tis'ate eşhurî muddetel hemlî galiba. Ew ê neh mehê xwe bisekine, bi dê hemla xalib ew e. Ewa piştî neh mehê qediya ku tu sebî heml meml pêr tune bi ji xwe re meyê xwe. Aha, neh meh pir e sola. Ve fî qewlî min el-qedîmî teterabbesu arba'a sinîne eksere muddetil hemlî. Ve fî qewlin muxerrecin aleyhî ew jî ser qedîmê situ eşhurîn eqellü muddetil hemlî. Li zuhûrî emaratî fîha. Belê. Li zuhûrî emaratî, emaratê hemlê zahir dibe fîha şeş mehan. Belê. Îbarê te? Sümme te'teddu bil eşhurî. Îza lem yezhar. Îbarekî min yaniş hatiye divê wecebetî liqra'u ev yî îbarê vira ew ê ana xwe bide ber cumlê paşîn ji hevdu degiş biye ez pir li serê sekinîm heta min derxist mêjiyê min xelas. Na ez olam wecebetî liqra'u qeyda tê binê. Sümme te'teddu bil eşhurî îza lem yezhar hemlun. Hemlkî belî nebe ew ê li gorî meha newsa. Sümme te'teddu me got kî we fî qewlên qedîmîn erba'u sînîne şeş me, neh me awa gotî qewlê qedîm ev e ama qewlê cedîd divê kî çi? Divê kî ew ya ew ê sebir bike ya dikeve bêheyda bêhêvî dibe ê bi ew ka bike. Qewlê qedîm ev e. Û teyesî fete'teddu bil eşrî we fil qedîm teterebbesne erbaete eşhurîn we fî qewlin erbae sînîne çar salê ê biqede simme te'teddu bil eşrî. Îza lem yezhar Ew ê hemlun. cahê bi nû ve ê iddê xwe bi meha bike. Evet. Wextê heml belî Ew jî îza lem yezhar hemlun. Tamam. Heml zahir nebe. Tamam. Ev ya qewlê qedîm a. Belê. Fe alel cedîd, li ser qewlê cedîd, lew hadet ba'del yesî fil eşrî, eger kete bêlmêjiya di piştî umîdsiziyê de, di tam di wan meyê ku guha bi meha idê xwe diqedan û kete bêlmêjiyê, wê gavê çi ye? Wecebetil eqra'u rucu'en ilel eslî. Îbara rast e. A ew wecebetil eqra'u çi ye a ber pêşiyê di rêz pêş de çi ya û halbukî a gere ew îbara li vir a. Tamam ana rast e a min rast e belê. Ê min rast xwendin ama a min rast nîne. Ve yuhsebu ma mada minat tuhrî Ew mamada ji tu rê ew jî derbas dibe qur qur tê hîsab. Belê em li gorî meha heydê wê ew danaynin na em iddê wê li gorî meha danaynin em li gorî qura deynin belê. Me got kî welew hadat ba'del yesrî fil eşhurî hadat ba'del yesrî fil eşhurî çi wecebet rucu'en ilel eslî ew ba'deha di piştî meha de fe eqwal in. Yanî sê mehê wê qediya şûna hê kete bêl. Edê wê qediya. Azherwa zahirê wan ev e, În nekehe zewcen axere. Çûbe mêrkekî xwe yê dim sê mehê wê qediya ve çûbe mêrkekî dinê kir û teq û kete bêl mêjiya fela şeye aleyh. Tamam. Tişkî li serê tune, ji xwe mêrkê dinê ka kiriye çû qediya. Tamam. A we îlla ku mêrkekî din nekiribe fel eqrau aleyha. Tamam. Ew ê car dinê ka ew ê bêl mêjiyê xwe hesab. Xweş e, xweş e zoran. Belê, kerem ke. Wesanî, qewlê di diya la şeye aleyha mutleqa çi mêr kiribe çi nekiribe li înqîdayî iddetiha fi zahirî bil eşhurî. Tamam. Bi muhaqqeq. Tamam. Wesalîsu, qewlê siya aleyha en te'tedde bil eqrayî mutleqa. Çima? Çi mêr kiribe çi nekiribe, li tebeyyunî enneha min zewatîl eqrâî lâ ayîseten. Çimkî beyan bû ku va vê jinika dikeve bêlmêjiya û tahir dibe û paqij dibe û dikeve bêlmêjiya, ê madam wisa ye ew tiştê ku bi meha derbas kiriye boşine ji kî Ew ayîse nîne, bi meha nîne, ew ê bi eqra bikişîne. Wê gavê feyetebeyyenu butlanu nîkahî da nîkahê jî betal. Oo. Aviya aviya zor bûa belê. Men. Wel ewelu. Belê. Qewlê ewel. Û qewlê ewel çi bû wexî got? Qewlê ewel ez zonim. Got we în nekehet got fela şeye aleyh. Mele. Qewlê ewel ev bû. Wel ewelu fî qewlihî la şeye aleyha în nekehet nezeren îla înqidai iddetiha. Mele. Fî zahir û mea tealluqi heqî zewcî bîha. Heqê mirî pê ve digire yanî. Ey tabi. Ve ma zekere alel cedîd tiştê ku zikir kir ser qewlê cedîd ba'del ye'sî piştî umîsizî de ye'tî misluhu alel qedîm ba'de terabbusî yanî piştî ku sê mehê xwe sekinî û ket bêlmêjiya û caneke welew mêr kiribe jî li gorî qewlekî nîkah dahî betal. Felew hadat ba'dehu fi eşhuril iddetî. Eger kete heyda di piştî yesê di mehê duwam di esnaa wan midê mehê idda de kete bêlmêjiya. Înteqelet neqil dibe jinik îlel eqrayî. Ew ba'dehu qeble en tenkihe. Ew ba'dehu ye ya ba'deha ye? He? Ew ba'deha. Ew ba'dehu ye wela. Mele. وما ذكر على الجديد بعد اليأس يأتي مثله على القديم بعد التربص piştî sekna ne meha, şeş meha, çar sal. Mele. فلو حاضت بعده piştî vî middeyê de fi eşhuril iddeti. Tamam. Ne meha bisekine, çar sal bisekine, şeş meha bisekine tam di wan re. Tamam. İnteqalet ilel aqrai. Ê rast. فلو حاضت بعده أو بعده قبل أن تنكح. Ha. Piştî Qur'a îja. Benê me gotiye di eşhurê Berî idde. ku mêr bike انتقلت إلى الأقراء أيضا على الأصح. Ew ba'de ew ba'deha ez zonim ba'de el-eqraî be. Ba'de el-eqraî qeble en tenkihe. وب أو بعده بعد الياس به قبل أن تنكح. بني أول فلو حاضت bak دبي و bak دبي وعلى الجديد وما ذكر على الجديد بعد الياس يأتي مثله مثل ما ذكر على القديم بعد التربص piştî ku sekinî şeş me du sal neh me. Mele. فلو حاضت بعده piştî terabbusê de في أشهر العدة Mele. كتب المجا انتقلت إلى الأقراء Yani. أو بعده ya di piştî terabbusê û uca kete neh me heşt me şeş me sekinî û piştî viyanê kada قبل أن تنكح berî ku hê mêrkî bike û bîrden pan şeş meyê xwe du salê xwe çar salê xwe xedan û kete bêlmêjiya Tamam. انتقلت إلى الأقراء أيضا dîsa nexil da bala aqra çimkî mêr nekirî yani nasıl. Ê rast. Rast. Tamam. ونسب ها ونسب إلى النص وهاتيا نسبة داين أذي قولاجي قلتنا هاي بال نص شافعي. Mele. Di nusxa min de وقيل لا شيء عليه تشكيل سري قن Mele. يعني بس في مدة خدام تشكيل سرينا Mele. أو بعد أن نكح Mele. ما يقدان وميركي خكير وباشي كتب المجيا فلا شيء عليها ويستمر النكاح نكاح ميرك دوام. Mele. وقيل يتبين بطلانه Mele. چونكي وقت بالمجيا بطل نكاحي بطل. Mele. وعليها سبب قال الجنكي أن تعتد بالأقراء. Mele. والله هذه هنگی karışık. Nasıl? Yani tam her du Amerika beri hevdam kevdu bikujin ser jinik. Yani. Rast. والمعتبر في اليأس على الجديد Mele. كان بين سنة كبيرك جبل ميجيا بهذي دبن artık nakevne bil. Tamam. Nakevin بالميجيا أم معتبر يأس عشيرتها يعني بيرك عشيرة و إيه مالا باوي من الأبوين تقاربهن جبو في الطبع جبو طبيعته ونجيت. Mele. فإذا بلغت السن الذي ينقطع فيه حيضهن حيض عشق أوكي أقربائي. Eşîra wan. Belê. Feqet beleget sinnel yesî digihê sinnê yesî. Belê. Ika kî yanî ancak pîrek bizanbin mesela qebîla xwe çend sala da yaşê wan dibe çend bêhêvî dibin ji. Ez zûna min kî hene mesela ew digo Haşimî dereng ji heyda dibin. Yani ev li gorî cisn e ha li gorî cisn e belê zûna. Ve fî qewlî ye'su kulli nîsai bihesebi ma yebluğu min xeberîhî Tiştê ku digihîje ji xebera ye'sê ve yu'refû tê naskirin. Ve eqsâ û en jorê wî îsnanî ve sittûne senete, 62 sal e, ve qîle sittûne, 60 sal e, ve qîle xemsûne ama ana pîrekê 50, 60, 65 salî jî doğum dikin ya. Ne wisa? Olabilir. Tabi. Qultu, Apo Newewî dibê ez dibêm kî zel qewl, avê qewlê ku dibê kullu nîsai azharu wallahu alem. We neqele Apo Newewî neqil kîye tercîhehu fî şerhî segîr anil ekserîne. We qale fil kebîr, şerha kebîrê de gotiye, îradu ekserîhim yeqtedî tercîhehu. Yanî tercîha vî qewlê dawî. Pir jî wisa melan gotiben ew we fil muharrerî ku îca nîsayê eşîrê bin eqrebu île tercîh. Tercîhê re daha uygun e. Bes e ew. Esabekumullahu xeyren kesîra.